Goeie. It nije kolleezje fan Deputearre Steaten yn Fryslân is in steltsje embryonale krobben. Se binne noch net iens begûn en dan wurde se al it jongste ploechje deputearren ea neamd. Alles moat tsjintwurdich in namme ha. Programma's fan dy kolleezjes ek. Ik wie it wol aardich iens mei de titel fan it foarige kolleezje, dat wie Lok op ien. Mar lok is yn it jiskefet smiten. It programma fan de krobben hjit Oparbeidzje foar Fryslân. Dus net yn Fryslân, mar foar Fryslân. Omdat se oanjaan wolle dat politike partijen mear gearwurkje moatte, mear mei elkoar oparbeidzjen om ta resultaat te kommen. Dat is foar it oare net sa dreech hear, want it resultaat wat sy foar eagen ha, dat ha we hjir yn Fryslân al jierren en jierrenlang hân. Je kin gewoan wat âlde kolleezjeprogramma's út de kast skuorre en dêr stiet dan presys itselde yn. Polderje tusken lânbou en natoer, foarsjenningen moat safolle mooglik yn de doarpen bliuwe en we bin wiis mei ús eigen folk, mienskip en taal. En dat dy Lelylijn der no ek noch yn stiet, dat is net sa heel slim hear. Dat proses fersûpt aansens út himsels wol. En je sizze dan gewoan dat it regear net meiwurket en dan krije je ekstra jild wat moai brûkt wurde kin foar wichtiger saken. Der seuren noch wat sneue sosjaaldemokraten, want ja, dit is in programma wat wol liket op it ferkiezingsprogramma fan de Partij van de Arbeid. No ja, dy kultuer, mar dat bloeit fansels wer op yn in noflike plattelânsmienskip. Ien hoeke ha ik noch net neamd, Ljouwert en Drachten. Dy hie ik ferwachte. Dy bin kûm, wylst de provinsjale aksinten aanst noch nei de dochs nei de doarpen gean. En dat is fansels wol in hiele stadich proses, mar avensearje, dat wurdt in nij biedwurd yn de polityk. Ljouwert hat altyd al mear ferlet fan Den Haach hân as fan de twabaksmerk. En Drachten giet syn eigen gong ek wol wat. Mar se kamen der yn Lok op ien wat better ôf. Inkel hat de provinsje dy winsken net wier meitsje kinnen. No ja, en dat hoecht no ek net mear. Want fan it Fryslân fan heger, hurder, mear en better krije we no in provinsje mei in belied fan 25 jier lyn. Noflik je eigen koers farre.